Намолуу горолохтох юрах айгет нүлэхтэрин балагыны инаа сүбэ муньяга боллан. Педагогтар 2-нче онагы сатуту сылларга юрагы стратегиятын жүрлестелер. Нюргена Романова материалыгар. Сүйсетті 13 күтті ачы күн бастыған арғар аға соскола теметін ұрдан 6 бұл хақының үлелетілер. Сөбе мұняққа Қотуғылу Ленге Федеральный Университет өрәқтәйін Сибәс Министерствататтан өрәғы сайынларар оны идені үрдетер институт үлеттері күттіғын ұлан мұняқ кен көрілектік асты. Аға соскола төріппітеген секцияға ұрытты. Бұл секцияға беге болғана 2-30 сылаққа қолыбыра Ағыз школаны бейбіт түріппіт қарағанан көрімбіт үлілетіпіт, ол күрдік түріппіт бейтін ұслубиетін қайдық тұрғарын, онына өрәқ қашыстыватын үттінен, бұ 2-30 сыллаққа беге оны жүлестіпіт, ұртыстыпіт. Үмит өрәқ жылыттан ола бетер 2-30 сылларға аға соскола кескелләк солын табылуға сүрін болғамта ұрылуға ден өрәқ ұпырлиетін салай ачыта Олег Протопопов бәлетір. Кәнеке сылларға ұлысқа дұробияларынан қалчақтағы оғылар ақсанары әлбір. Онуға инклюзивны өрәқ тәйін күйіске кейден оғылар тәң біліне ұлаларғар, бары ұсылуыбия, күйіқ бар боларын әрінерелдер. Сайды бара нәр білағат, сүйіс бейінші саңа профессия бар болу дейлдер, енеке сылларға. Ол ата беге оны оскола хағаттан ұшоттан, уже предметіне өттігер, униурочіне өттігер бұбалар бардың ұшоттан келдерін. Оғыны етекті ақпет. Бұ күрдің педагогтар түріппіттер тен күттіңі ұлан өрәқ стратегияларын жүрліхен саңа өрәқ жылығар әрелі ақты көптенділер. Нюргена Романова, Александр Калмогоров, Сақат Елевденеті, Намулуға.